cher ami, je ne te demande rien, ni de m'embrasser, ni de me sourire, ni même de me regarder. Mais seulement de ne plus souffrir et de ne plus être irrité contre ton Victor. Lettre d'amour de Victor Hugo à sa femme, Adèle Fouché. Dimanche 10 février 1822. Mes dernières paroles hier ont été « Dors bien, les tiennes. Adieu, monsieur Victor. » Et cependant aujourd'hui je t'écris. Aujourd'hui je suis prêt à me mettre à tes pieds. À m'accuser de tout. À te demander grâce de tous les torts dont je me suis sans doute rendu coupable à mon insu. Tu ne trouveras dans cette lettre, mon Adèle adorée, rien qui ressemble à un reproche, à une récrimination. Tu étais souffrante hier soir, certainement j'ai tort. Et seul, tort. Cette nuit, je voulais t'écrire une lettre où je t'aurais raconté quelques preuves d'attachement que je t'ai données et que tu ignores. Afin de te montrer que si l'un de nous deux a donné à l'autre, lorsqu'il était malheureux, des marques d'indifférence, ce n'est pas moi. Hier, cependant, tu m'as fait un peu légèrement peut-être un reproche bien grave. Je riais pendant que tu pleurais. Non, Adèle, je ne te donnerai point d'explications amères, j'imposerai silence à tout ce qui se révolte chez moi à une pareille accusation. Puisque tu étais malade, je consentirai à ce que tu me punisses d'un tort involontaire, comme d'une faute préméditée. Cher ami, je me borne à t'assurer que je ne t'ai point vu pleurer. Que j'ignorais ton chagrin, n'en comprenant pas encore à présent tout à fait la cause. Ensuite, je sais que je n'étais guère disposé hier à rire, comme ma lettre a pu te le prouver. Seulement, il faut faire bonne contenance, et tu auras jugé comme tous les autres qui prennent un rire obligé et souvent pénible, pour une gaieté réelle. Je ne me doutais pas de savoir si bien dissimuler. Je me borne à t'assurer tout cela, je ne te le jure point, car si tu ne me crois pas sur une simple affirmation, me croiras-tu sur un serment? Sois bien convaincu, ma bien-aimée Adèle, qu'il n'y a en ce moment rien contre toi dans mon cœur. Je te plains d'être souffrante. Je t'admire. Je t'adore et te respecte comme toujours. Je voudrais même que tu ignorasses combien tu m'as fait de mal en me menaçant de garder toute ta vie le souvenir d'un tort dont j'ignorais être coupable. Je me bornerai, cher ami, à faire plus que toi. Tu ne me pardonneras jamais ce tort involontaire, et moi, je te pardonne dès à présent ces paroles impitoyables. Je regrette d'avoir écrit cette dernière phrase, parce qu'elle te fera peut-être sentir un peu vivement la peine que tu m'as causée. J'ai tort de l'avoir écrite, j'aurais dû me contenter de la penser. Mon Adèle, je veux te répéter combien je t'aime dans ce moment même où je souffre pour toi et par toi. Pardon si je t'accable de mes lettres, je me plais à t'écrire, parce qu'il me semble que ce que je t'écris de si bonne foi, tu dois le lire de même. Cependant mes lettres sont inutiles, car tu n'y crois pas. Je suis sans doute puni de quelque faute par ce malheur. Pourtant je ne me rappelle rien qui mérite un tel châtiment. Tu m'as dit que tu ne m'embrasserais plus, Adèle. J'avais donc raison quand je te disais que tu te laissais embrasser comme une victime. Je ne te tourmenterai plus de mes caresses, puisque ce qui me rend si heureux te fait tant de peine. Adieu, cher, bien cher ami. Pardonne-moi toutes mes importunités. J'espère te voir aujourd'hui à la messe. Tu me trouveras toujours le même, comme si tu m'avais dit hier un adieu tendre et consolant. Pardonne, pardonne-moi, car tu es douce, bonne et généreuse. Et moi je ne vaux rien. Mon Adèle adorée, puis-je t'embrasser sur le papier? Ton mari fidèle est toujours reconnaissant. Cher ami, je ne te demande rien, ni de m'embrasser, ni de me sourire, ni même de me regarder. Mais seulement de ne plus souffrir et de ne plus être irrité contre ton Victor.